Eñin ej juon raan eo ear marok, raan in Mother's Day, kōn aolepen kōrā ro jidik. Iwe ij iọkwe jejjet aolep kōrā ro rej pād ilo laḷ in. Ej juon raan eḷap ñan koṃ. Āinwōt ad jeḷā ke kōrā ro jidik ej men in jeraaṃṃan. Ijo Anij ear kwaḷọk an ḷap im jiṃor. Āinwōt kalliṃur eo an ñan Ebream. Ke innem ej jiṃor im ḷap. Lōñin wōt bukwōn Paris. Ekwe rainin ikōṇaan make raan in Mother's Day. Kōjeañ maroñ jutak ippān doon, eṃṃan ṃōjjab in. Kōjeañ kobatok. Im barāinwōt ro me rej pād ilikin tool ko nejierro ñan screen ko aer. Bar jutak ijo kwōj jutak ie. Āinwōt ad jeḷā ke rainin eḷap ej raan in Mother's Day. Kwōn jeḷā ke YouTube, im leḷọk juon naan in kōjeraaṃṃan im Happy Mother's Day. Jeḷā ke YouTube. Hallelujah. Happy Mother's Day. Yeah, yeah. Hallelujah. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Rainin ej eṃṃakūt rainin kake. Āinwōt ad jeḷā ke ej jejjet ñan kōrā ro jidik. Jekdọọn ke kwe eo kwōj pād ilo screen eo, kwōj make iaaṃ im ikōṇaan koba ippān rein im kōttōpar kōjeraaṃṃan, lewōj juon naan in Mother's Day. Eo enaaj iọkwe eok ijo kwōj pād ie, im ba Anij en kōjeraaṃṃan. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Praise the Lord. Jenaaj ṃōṇōṇō rainin im ba amen. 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 Hallelujah. Būruō elukkuun ṃōṇōṇō ke imaroñ in tōpar rainin an kōrā ro jidik. Jet iaan kōrā ro jidik, kobaḷọk ippān aolep kōrā ro rej alwōj broadcasting. Jen eklejia in alwōj ko, Marjorie River of Life. Jekōṇaan lewōj kōtḷọk bwe juon naan in kōjeraaṃṃan ilo aiboojoj eo an rainin. Ñe ewōr juon kōrā ej roñjake ilo jota in, kwōjeraaṃṃan. Anij ej lo būruō, Anij ear kāālōt. Anij ear lukkuun kōpooj eok bwe kwōn juon jinō eo me epād ilo epepen in āliktata. Juon kōrā eo me enaaj jeraaṃṃan ilo karōk eo an Anij. Im jota in rainin jeḷā ke juon lukkuun mour eo ñan jota in rainin. Ikōṇaan leḷọk juon aō naan in special kaṃṃoolol ñan kōrā in rūkaki in jen, ekwe, emaroñ kautiej in bwijin kabbokbok. Amen, amen. Aolep iien ej kwaḷọk ke jabdewōt iien ke ej itok bwe in bōk kuṇaō, im kōrā in rūkaki in ej juon jined eo me ej lukkuun jutak ilo jerbal in, bar kōrā in rūkaki ro jet kab kōrā in tikōn rein ñan lukkuun kwaḷọk ḷap im aiboojoj eo an gospel in an Anij. Men in aō jeje, kōrā in jeḷā rainin ej an kōrā ro jidik. Im jabdewōt iien ke ij itok bwe in jibadek tok bwe jen, ij jab diwōj jān lowaan ruuṃ eo aō. Ṃae iien im iaan kōpooj eō im lale eṃṃan ke aō jittok. Im ñe ejjeḷọk ke ij lukkuun pojak, ekwe ej ba eṃṃan, kōjro maroñ jibadek ṃae. Jen bar letok bwijin kabbokbok. Hallelujah. Ekwe, jota in rainin, ilo etan board eo an eklejia in, ikōṇaan bar kabbweene aolep ro me rej alwōje service in alwōj ilo jota in rainin. Jab maroñ, ijo kwōj pād ie, leḷọk eok ñan Anij. Kōtḷọk būruōṃ. Aolepen aṃ ḷōmṇak, kajoor im ḷōmṇak ej ba, kōtḷọk ñan Anij. Kōjro en maroñ in receive ta eo epojak ñan alwōj bwe ilo ālikin rainin, jota in rainin. Ekwe kiiō, inaaj kōtḷọk iien in ñan tikōn in epojak ñan tōl kōj, tikōn Iṃwean, ñan Maroñ ilo wāween eṃṃan bwe ro rainin. Letok armej kaṃṃoolol Anij Jemedwōj kōn karōk kein an kōṃṃan. Kōn karōk kein an kaṃṃoolol rūkaki eo Jemedwōj ilo eklejia in bwe emaroñ in kōṃṃan bwe ña in maroñ jutak ilo karōk ko an Anij Jemedwōj. Kaṃṃoolol board, deacon ro ṃokta, im bōlen deacon ro, im aolep armej ro ilo eklejia in, koba lerooj, irooj ro, im kien eo an ilo aelōñ jidikdik ko ad. Ikōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol, eḷaptata juon naan in kaṃṃoolol ej ḷọkḷọk ñan kōrā eo jined. Bwe emaroñ jejjet, jemaroñ tōpar rainin, rainin aer jebroṃōj ak jān ṃōṇōṇō. Kōnke ejako jined ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōnke eṃōj an letok bar juon jined. Eo ej jutak, jijet jutak, iturin raan eo otemjej. Ej kōrā eo. Praise the Lord. Eḷap juon kabbokbok, eḷap. Happy Mother's Day. Koṃwin deḷọñ lowaan tempeḷ eo an kōn kaṃṃoolol. Koṃwin deḷọñ ñan jikin kwōjarjar eo an kōn nōbar. Koṃwin kaṃṃoolol e im nōbar e. O Irooj, koṃṃool im jouj. Kwōmaroñ in kūrtok kōm ilo ejjeḷọk kajjitōk. Ilo ad jab aini ñan tōl kōj ilo jibboñōn rainin, kōtḷọk iien in ad. Anij Jemem ilañ, jibboñōn in raelepen rainin kōmij lewōj kōm ilo juon jāpe in jerbal eo kwaar kāālōt kōm jān lubwiljin in baaṃle ko rōttā. Kōṃṃan bwe kōmin jutak pen ilo jerbal in aṃ. Bar jidik iṃaan ilañ Irooj. Ak kwaar kōḷmānḷọkjeṇ tūrọọl eo aṃ im lo kōm ilo lọjilñin jilōñ. Bwe kwōn maroñ in kōjerbal kōm ilo raan kein āliktata. O glory. Koṃṃool kōn wiik ko jeṃḷọk. Kōm ar mour ilowaan, kōm ar lo aṃ pād im baaṃle ko aṃ kajjojo. Eñin kōm maroñ in koba O Irooj, ña ij juon armej rainin imaroñ in jutak. O, pād ippān armej ro rej pād ilo screen ko kajjojo. Remaroñ in jab likjab bwe ren maroñ in roñjake naan eo aṃ ilo raelepen rainin. Pād ilo naan eo im pād ippem kajjojo. Koṃṃool kōn likao in im baaṃle in an. Kar maroñ in letok jeraaṃṃan kein ad im kōṃṃan bwe naan in aṃ en jab likjab. Irooj koṃṃool, eḷap aṃ eṃṃool, im lukkuun eṃṃool. Kōn nejūṃ Jisōs Kraist eo ear totok ioon dekāāl bwe en tọọr naan eo an kōn kwe im ña rainin. O, ilowaan ainikien in, ḷapḷap ainikien. Kōjwōj pukot an kilaan Irooj kajjojo jar Irooj ippān in. Raan kein rej mour. Rej ba etok peḷḷọk meto in. Ba etok peḷḷọk in. Eṃōkajḷọk raan in kalluḷọk mour. O ro jeiū jatū iaḷ in. Bōk raan in mour ro ad kajjojo. Naan eo ilo raelepen rainin. Ke Jisōs ej aikuj eok. Raan eo aiboojoj. Kōn bok in Sam 100 Sam, 1 ñan 3 ej ba, Ri-laḷ otemjej, koṃwin al ñan Irooj kōn lañlōñ. Koṃwin kabuñ ñan Irooj ilo ṃōṇōṇō, im ilo ṃaanmānān kōn al in lañlōñ. Koṃwin jab meḷọkḷọk bwe Irooj ej Anij. Ear kōṃṃan kōj im kōj an, kōj jej ro doon, im jej āinwōt bwijin jiin ko an. Amen. Jouj im jutak ippān doon kōj wōj. Ijo kwōj alwōje ie, jutak im al. Nōbar Irooj āinwōt an ba. Aolep ro elōñ aer menono. Eddo im aikuj waanjoñak. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk ij riit jān bok in Aiseia 41:11. Ba, koṃwin jab lōṇoḷ bwe ña ij pād ippemi. Ña ij ami Anij eo ejjeḷọk men in kalōṇoḷ koṃ. Inaaj kakajoor koṃ im jipañ koṃ. Inaaj kōjparok koṃ im lọmọọren koṃ. Inaaj kūrtok ḷōḷḷap in jemed bwe en jepḷaak kōn aikuj kein ad. Nōṃba eo 177. 177. Eṃṃan bwe kwōj pād ippa. Eoon eo tata, kile sermon eo wōnṃaanḷọk. Ṃool rainin, juon raan eo, eo laḷ ej barāinwōt eṃṃakūt. Kake ilo rainin, eñin raan eo, an kōrā ro jeiū, ilo ewi Ilo etan men in inaaj kōṃṃane āinwōt. Bar juon alen, ej rainin, iien kabuñ in, eḷaptata naan eo enaaj ilo naan ko aṃ kōjak. Kōṃṃan bwe en waḷọk iuṃwin kajoor eo aṃ ilo etaṃ Irooj. Jar im ba koṃṃool. Amen. Koṃwin kautiej Irooj ilo ami leḷọk ñan e. Joṃōk ej leen jikin kallib ko ami. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃane āindein, innām iṃōn ko ami renaaj obrak. Im leen wain ko ami renaaj obrak im ṃwiitḷọk. Ej bar riit, koṃwin kautiej Irooj ilo ami leḷọk ñan e joṃōk ej leen jikin kallib ko ami. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃane āindein, innām iṃōn wiin ko ami renaaj obrak. Im leen wain ko ami renaaj obrak im ṃwiitḷọk. Anij in ej ba naan in. Im jenaaj al ilo 308, ñe enaaj leḷọk bōlen jar in, jenaaj wōnṃaanḷọk ilo 308 nōṃba. Ñe kwōj bwini ioon men ko. Ñe kwōj ioon oktak ko an. tōl eṃṃan. Kajjitōk kab ad jeraaṃṃan ej an Irooj kobatok ippād ilo jota in rainin. Im āinwōt ad jeḷā, ear kwaḷọk ḷọk ak ikōṇaan bar clear e rainin ke ñan kōrā ro jined, lewōj juon naan in Happy Mother's Day ñan aolep. Kōjeañ bar kautiej eok bwijin bwijin. Hallelujah. Jeraaṃṃan ñan aolep kōrā ro rej roñjake aelōñ in broadcast in, wanlōñtak im loiwōj ilo mejatoto. Eḷap unin bwe jen kaṃṃoolol kōn kōrā ro jined raar pād wōt ilo plan eo an Anij. An jutak ijin ṃaan ṃool, kaṃṃoolol Deacon Nehemiah, Deacon Herman, kōrā in deacon rein, deacon rein raar control ilo ad letok mejatoto ṇe bwe en maroñ in diwōjḷọk im tōpar jeran in ṃōttan ñan Marshall Island, ñan America, ñan jabdewōt jikin ro rej alwōj. Ekwe Happy Mother's Day im jeraaṃṃan ñan eok ilo aṃ roñjake ippān ilo screen eo. Anij en kōjeraaṃṃan aolep ad naaj itok wōt roñjake juon naan jān Anij. Bar juon alen, juon alen special kaṃṃoolol kōrā in rikaki Jisōs an bar jutak ilo juon eo me ear lukkuun pen ñan ke iar hospital, ear lukkuun inepata bwe ejjab maroñ visit. Wiin hospital ear ba ejjeḷọk visitor. Im ke iar kōṃṃane operation eo ilo hospital, ear lukkuun erreo būruon bwe ke ear kōṇaan pād ippaṃ jipañ. Kaṃṃoolol Irooj ear jeḷā jet iien jej aikuj ekkatak ilo ad kake iaan. Amen. Amen. Ilo men ko repen, bōtaab Anij ej pād wōt ippād. Ekwe jota in rainin, Irooj ear likūt ilo būruō bwe in maroñ itok im share būruon ñan kōj jabdewōt ro rej alwōj im roñjake. Inaaj itok jān juon bwebwenato, elukkuun kaititok ilo, im jabdewōt iien ña ij riiti, ña ij lukkuun bar bōk aō jeraaṃṃan jāne. Ekkar ñan ta eo rainin, calendar in jej ḷoore, ej kwaḷọk ke rainin an ro jined rej pād ilo epepen in. Kōrā ro jined, koṃ aorōk. Eḷap responsibility ko ami. Eḷap ijo kuṇaami. Kōrā in lejṃaan juri, kōrā in jerbal ko reṃṃan, kōrā in itoitak iuṃwin lañ, kōṃṃane kain jerbal ko reṃṃan āinwōt juon kōrā ñan kwaḷọk design eo an Anij. Ke Anij ear kōṃanṃan Adam, ear lo ke Adam ejjab eṃṃan bwe en ṇa iaan. Ear lo ke Adam erejaje. Anij ear rejaje, ear create kōrā ro jined jān diin Adam. Im ear lo ke eṃṃan bwe en wōr Adam. Im ear ṇa etan Iv. Joñan an aorōk bwe kōrā ro jined rej jet ri jipañ. Anij ear kōṃanṃan er im kōṃṃan bwe ren jipañ ilo elōñ kain wāween. Ekwe rainin ej raan in Mother's Day. Eḷap an aorōk lewōj juon jeraaṃṃan eḷap. Ij kobaḷọk ippān rūkaki otemjej rej kwaḷọk kōn Mother's Day. Im aolep ro ilo peḷaakin laḷ in rej bar kwaḷọk kōn Mother's Day im kautiej kōrā ro jined. Ke ij kobaḷọk ippāer im kōmij lewōj juon kōjeraaṃṃan ilo etan Anij. Im leḷọk bwijin kabbokbok. Hallelujah. Ekwe ñe kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn leḷọk ñan bok in Rut. Amen. Bok in Rut. Praise the Lord. Ruo ṇe kōrā ijin. Anij ekōṇaan bōktok er ñan aorōk eo an rainin bwe en bar kakememej. Rut juon jebta. Im kōjro naaj kōnono jān 1 ṃokta jān an wōr an Israel kiiñ. Ear waḷọk juon ṇuta ilo ānen Israel. Innām juon eṃṃaan etan Elimelek jān bwijin Ephrath ear jokwe ilo Bethlehem ilo ānen Juda. Ear āñin Naomi, lio pālle im ḷalem ro ruo nejin, etaer Mahlon im Chilion, bwe ren ilọk im jokwe ilo ānen Moab. Ilo iien eo ke rej jokwe ilo, Elimelek ear mej, im Naomi ear make wōt ippān likao ro ruo nejin. Erro ear pālle ruo leddik in Moab, etaer Orpah im Ruth. Ke eṃootḷọk 10 iiō inaer jokwe ilo, Mahlon im Chilion raar barāinwōt mej, im Naomi ear make wōt iaan. Jiljino, juon iien tokālik, Naomi ear roñ bwe Irooj ear kōjeraaṃṃan armej ro doon im kōṃṃan bwe āne eo āneer en bar buñtōnḷọk kōn ṃōñā. Kōn men in e im liṃaro nejin raar kōttoja bwe ren ilọk jān Moab. Ke rej etal ilo iaḷ eo bwe ren jepḷaak ñan Juda, Naomi ear ba ñan erro, Koṃro en jepḷaak ñan ippān jinem ro. Irooj en jouj ñan koṃro āinwōt amiro kōn jouj ñan eō im ñan likao ro nejim. Im Irooj en kōṃṃan bwe kajjojo iaamiro en bar pālele im jokane ippa ḷōṃaro pālle ilo. Innām Naomi ear im iọkiọkwe erro, ak rej jar im ba ñan e, Jaar, kōmij jab, kōmij iwōj wōt ñan ippaṃ, armej ro aṃ ilo āne eo āne. Naomi ear uwaak im ba, Kōrā ro nejim, koṃro en jepḷaak. Etke koṃro kōṇaan ilọk ippa? Ta imaroñ bar keotak nejū ḷaddik bwe koṃro en pālele er ke? Koṃro en jab jepḷaak ijo jikimiro. Bukwōn in im keotak nejū ṃaan. Ak pālele er. Men in emaroñ ke pād koṃro jān amiro kōṇaan bar pālele? Kōrā ro nejim, koṃro jeḷā men in bwe jabōn eō. Ikanooj būroṃōj kake koṃro, ak Irooj ear kōjerataik eō. Im erro ar bar jar, innām Orpah ej mejān jinen im jepḷaak. Ak Ruth ejjab kōṇaan jepḷaak. Innām Naomi ear ba ñan e, Ruth, kōrā eo jeim, ej jepḷaak ñan ippān armej ro an im anij eo an. Kwōn bar jepḷaak ippān. Ak Ruth ear uwaak im ba, Kwōn jab akwāāl bwe ña in jepḷaak. Kwōn kōtḷọk aō ilọk ippaṃ. Jabdewōt ijo kwōj ilọk, ijo barāinwōt ilọk iiō. Ijo kwōnaaj jokwe ie, inaaj barāinwōt jokwe ie. Armej ro aṃ, armej ro aō. Im Anij eo aṃ enaaj aō Anij. Ijo kwōj mej ie, inaaj barāinwōt mej im pād ie. Ij kalijek iṃaan mejān Anij bwe ejjeḷọk juon men emaroñ kōjatdikdik ak mej wōt. Hallelujah. Jete eṃṃan an roñjake? Amen. Jete eṃṃan an roñjake? 18. Im Naomi ear lo bwe Ruth ear jek ilo būruon bwe en ḷoore. Innām ear jab bar kōnono. Amen. Hallelujah. Irooj ekōṇaan bwe jen kaaṃ ewōr an Ewōr an Anij epaake kōrā ro jined ñan jeraaṃṃan eo an. Bwe wāween ej kwaḷọk jinoin aer kar pād ilo Bethlehem, im Elimelek ear bōk kōrā in ippān Naomi. Im ḷaddik rein ko nejin raar etal ñan juon jikin etan Moab. Unin aer etal ke raar ioon juon ṇuta. Jete eṃṃan an roñjake? Raar etal bwe kōnke rej aikuj ṃōñā. Ña ij kaṃṃoolol Irooj bwe kōnke unin aer etal Likao eṇ ruo nejin raar baṃbij. Likao eṇ ruo nejin raar baṃbij. Noma ear roñ ke eṃōj an Anij bar kotak an jeraaṃṃan ilo Bethlehem im buñpeḷḷọk kōn ṃōñā. Im ear jilọk iọkwe ko an, kōpoojak āinwōt kōrā rein nejin raar kōpoojak. Kōrā eo ej bar jepḷaak ñan Bethlehem kōnke ejeraaṃṃan, eṃōj an Anij bar kōjeraaṃṃan. Noma ear lo ke ejako likao eṇ ruo nejin. Im ke eḷap jino kōn ṃaanḷọk Orpa kab Rut, raar kōṇaan ḷoor wōt kōrā in jilu. Im Noma ear ba ñan er, koṃro en jepḷaak ñan ippān jilōñ eo. Jepḷaak bwe kōnke ij rọọl ñan ijo jilu. Koṃro en jepḷaak ñan Anij eo amiro. Jepḷaak ñan kapijuknen eo amiro. Jepḷaak ñan jokwe jikimiro. Jete kōṇaan ro? Amen. Jete eṇ ke jekōṇaan bwe jen ḷoor ta eo jej kōṃṃane. Bōtab Anij eṃōj an karōk, āinwōt jaar roñjake ilo jinoin bwebwenato, ke Anij ear kōṃanṃan kōrā ñan purpose eo an. Ñan kōjeraaṃṃan er, ejjab ñan kōjerata er. Ḷōmṇak in ear itok ippān Rut, ippān Noma. Ke ej aikuj in jepḷaak, kōnke kiiō eṃōj an Anij lukkuun kōjerata er. Elukkuun jerata. Kōrā ro jined ren jet iien jej ḷōmṇak in ijiṃwe. Ak ikōṇaan jiroñ āinwōt juon jinō ilo iọkwe. Jān ewōr kōrā eo ej pād in mour ilo etan in, ewōr an Anij karōk ñan mour eo. Amen. Ewōr, emaroñ in bōk 10 iiō. Emaroñ in bōk 20 iiō. Emaroñ in bōk 40 iiō. Ak ewōr an Anij karōk ñan mour eo. Ewōr an Anij karōk ñan mour eo aṃ. Iuṃwin title in naan in, Anij. Anij ear, iuṃwin title in naan in, ear, ewōr an Anij epaake kōrā ro ñan jeraaṃṃan eo an. Noma ear ḷōmṇak bwe elukkuun ettoor. Ear ḷōmṇak bwe elukkuun jerata ilo mour eo. Anij ear jab aikuj jerata. Anij ear jab kōjerata Noma. Kwōn kōjerata Anij bōk ḷeer. Eḷak pād kōrā eo. Juon ear jepḷaak ñan kapijuknen eo an. Ak Rut ear jeḷā ia eo ej itok ñan e. Ear jab kōtḷọk bwe en jepḷaak e make, ak ear eñjake. Bwe eḷak bōk 10 iiō. Inaaj Rut pād ippān baaṃle in im katak kōn Anij eo aer. Im jar ilo iien jar ko aer. Im ekkatak mour ippāer. Im e make ear jeḷā ke ewōr an Anij karōk ñan mour eo an. Naan eo naan in kōnono ñan kōrā in jined. Kwōn jab akweḷap bwe ña ij jepḷaak ñan ippān. Kwōn bōjrak. Kōnke ejeḷā ke ewōr juon an Anij purpose ñan mour eo aṃ. Ewōr juon an Anij purpose ñan mour eo aṃ. Āinwōt ej jiroñ kōj ilo jọteen rainin ke ewōr an Anij epaake kōrā ro ñan jeraaṃṃan eo an. Ewōr an Anij epaake lukkuun anemkwōj ioon mour ko an kōrā ro jined ñan jeraaṃṃan eo Anij ej kōṃṃane. Ñan jeraaṃṃan eo Anij ej kōṃṃane. Baibōḷ ej katakin kōj bwe kōrā ilo Baibōḷ, Anij ear kwaḷọk ḷap im aiboojoj. Anij ear kōjerbal er. Anij ear kōṃṃan kabwilōñlōñ ko reḷap ippāer. Āinwōt juon kōrā in Anij. Jet iien koṃij ḷōmṇak ejjeḷọk tokjān, ak ekar ḷap im aorōk. Ekar ḷap im aorōk. Rut juon jerbal, ejja jerbal. Praise the Lord. 6 ñan 10. Rut 1 jebta 6 ñan 10. Ej ba juon iien tokālik, Naomi ear roñ bwe Irooj ear kōjeraaṃṃan kōṃṃan bwe kajjojo iamirro en bar pālele im jokane ippān ḷōṃaro pālele. Innām Noah ear mejānmajerro im iọkiọkwe erro, ak rej jab. Im ba ñan e, Jab. Iwōj ippaṃ wōt ñan ippān armej ro aṃ ilo āne rainin. Noah ear uwaak im ba, Kōrā ro nejū, koṃro ej jepḷaak, etke koṃro kōṇaan itok ippa? Ta imaroñ bar keotak nejū ñan eok bwe koṃro en bar pālele er ke? Koṃro ej jepḷaak ñan ilo jikūmiro. Ña irto ñan aō bar pālele kiiō. Meñe inaaj kar maroñ pālele buuṇ in im keotak nejū eṃṃaan, ak ta koṃro naaj kōttar aer rūtto im pālele er ke? Men in emaroñ ke dāpij kōrā ro, emaroñ ke dāpij koṃro jān amiro kōṇaan bar pālele. Kōrā ro nejū, koṃro en jeḷā bwe men in jebane. Ikanooj būroṃōj kake koṃro, ak Irooj ear kōjerata eō. Im erro ear bar jān, innām Orpa ej mejān ṇe jinen im jepḷaak, ak Rut ejjab kōṇaan jepḷaak. Innām Naomi ej ba ñan e, Rut, kōrā eo jein, ej jepḷaak ñan ippān armej ro an im anij eo an. Kwōn jepḷaak ñan ippān. Ak Rut ej uwaak im ba, Kwōn jab ba bwe ña in jepḷaak. Kwōn kōttar aō ilọk ippaṃ. Jabdewōt ijo kwōj ilọk ie, inaaj barāinwōt ilọk ie. Ijo kwōnaaj jokwe ie, inaaj barāinwōt jokwe ie. Armej ro aṃ enaaj armej ro aō, im Anij eo aṃ enaaj aō Anij. Ijo kwōj mej ie, inaaj barāinwōt mej ie im kallimjek ie. Ij kalijekḷọk iṃaan mejān Anij bwe ejjeḷọk juon men emaroñ kōjparok kōjro ak mej wōt. Ke Naomi ear lo bwe Rut ear jek ilo būruon bwe en jab ḷoor, en ḷoor e, innām ear jab bar kōnono. Innām ear jab bar kōnono. Meñe ta ke Naomi ear kōnono ñan Rut bwe en jepḷaak ñan ippān baaṃle eo an. Ak Rut e make ear jeḷā ke ewōr an Anij epaake e ñan kōjeraaṃṃan e ilo tōre ko rein. Amen. Amen. Elōñ jet iien ejjab lo men in. Elōñ jet iien kōjro ej bōjrak wōt ilo. Elōñ jet iien kōjro ej reiḷọk wōt ilo jej wōt wiik kab jej wōt anjọ. Anij emaroñ in kōṃṃan aiboojoj ilo mour eo an juon kōrā ilo. Ejjeḷọk oktak jān kōrā eo. Jokōn aorōk kōrā. Jokōn aorōk. Rut ear lo men in ke jekdọọn ñe kwōj kōrọọl e ñan ippān jinen. Ña ij iwōj wōt ippaṃ. Ijo kwōnaaj ilọk ie, Mama, I'm coming with you. Meñe ta ke kwōmej, ej ba ña ij mej ippaṃ. Ijo kwōnaaj mej ie, ña ij mej ippaṃ. Armej ro aṃ aō. Anij eo aṃ, ejja Anij eo wōt iar kwaḷọk. Ejjeḷọk juon enaaj itok bwe en kōjepel kōjro ak mej wōt. Amen. Juon kōrā in jeḷā Anij ilo mour. Ej jeḷā. Ej katak kōn ta eo ear katak kake ilo an kar baaṃle in im mour ippān, katak kōn Anij eo an memour. Ejja Anij an Ebream im Aisak wōt. Ejja Anij eo. Hallelujah. Praise the Lord. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Kōrọọl screen eo aṃ ñan first screen. Juon jepḷaak. 16 kab 18. Hallelujah. 1 jebta, 16 kab 18. Ej ba, ak Rut ej uwaak im ba, kwōn jab akweḷap bwe ña in jepḷaak. Kwōn kōtḷọk aō ilọk ippaṃ. Jabdewōt ijo kwōj ilọk ie, inaaj barāinwōt ilọk ie. Ijo kwōnaaj jokwe ie, inaaj barāinwōt jokwe ie. Armej ro aṃ, armej ro aō. Im Anij eo aṃ, naaj aō Anij. Ijo kwōj mej ie, inaaj barāinwōt mej im kallimjek ie. Ij kajjitōk iṃaan mejān Anij bwe ejjeḷọk juon men emaroñ in kōjparok kōjro, ak ej ba mej wōt. Hallelujah. 80 kab 39. Paul ear jeḷā kōn men eo eṃōj an Anij karōk. Ejjeḷọk juon enaaj itok bwe en kōjepel. Ejjeḷọk juon enaaj itok bwe en rume kōṇaan eo an Anij. Naan kein an ruo, jekdọọn mej ak ej roro wōt. Jab kōtḷọk bwe jabdewōt kain ilo mour in ren itok in kōjepel kōj jān Anij, ejjeḷọk. 39 kab 39 ej kōnono iien e, im ej ba, Ilukkuun jeḷā, Paul ej kōnono. Ilukkuun jeḷā bwe ejjeḷọk men emaroñ in kōjepel kōj jān iọkwe eo an. Jab mej ak mour. Jab enjeḷ ro ak irooj in kajoor ko jet an lañ. Jab iien in ak iien eo ej itok. Jab ijo ilañ ak ijo ilaḷ. Ejjeḷọk jabdewōt iaan men in kōṃanṃan ko otemjej emaroñ in kōjepel kōj jān iọkwe eo an Anij eo ej ad kōn Kraist Jisōs. Kwōnaaj kar Paul ilo ijin, ear lo ete ñe eṃōj aṃ itok im jeḷā kōn Anij, ejjeḷọk juon enaaj kōṃakūt jidik. Ñan kōrā ro jidik ilo eoon in. Ewōr an Anij epaake kōrā ro ñan kōjeraaṃṃan er. Ewōr an Anij epaake kōrā ro jined ñan kōjeraaṃṃan er. Jekdọọn ñe kwōj ba kwōtak ia. Jekdọọn ñe kwōj kwaḷọk ke kwōj eñtaan jet iien. Jekdọọn ñe kwōj kwaḷọk ke kwōmaroñ in jitōk ilo mour in. Anij ejjab ba. Ewōr an Anij epaake eok ijo kwōj pād ie ñan kōjeraaṃṃan eok ñan ta eo ededeḷọk an plan e ñan purpose eo an mour eo aṃ. Happy Mother's Day. Eḷap an aorōk kōrā ro jined ilo mour. Elukkuun aorōk. Im ña ij jabdewōt ej roñjake im ejjab kea kōn jined. Ejjab kea kōn ro jein kōrā. Ejjab kea kōn aṃ ro an. Im ejjab kea kōn jabdewōt kōrā. Ikōṇaan jiroñ eok bwe Anij ear kōṃanṃan kōrā rein ñan kōjeraaṃṃan ḷọk, ñan kanne im kōṃanṃan bwe en ba ededeḷọk jān mour in Anij. Amen. Purpose eo an Anij. Ñe eban kar kōrā rein, eban kar obrak ḷọk ippān armej. Amen. Amen. Eḷaññe jej jab leḷọk bwijin kabbokbok. Matu 1:15. Matu 1:15. Ej kōnono iien ej ba, Virgin eo enaaj bōrọro im keotak ṃaanje iṃaan, im enaaj ṇa etan Immanuel. Meḷeḷein, Anij ippān. Hallelujah. Elukkuun alikkar. Lukkuun, lukkuun alikkar iien. Virgin eo enaaj bōrọro im keotak ṃaanje iṃaan, im enaaj ṇa etan Immanuel, meḷeḷein Anij ippān wōj. Anij ear kōjerbal Mary. Ear kōṃṃan bwe en keotak kōn Jetōb. Ear jab kōtḷọk bwe en virgin wōt. Ak kōnke ewōr an Anij epaake kōrā ro jined ñan kōjeraaṃṃan er. Mary kwōnaaj bōrọro im keotak nejiṃ ḷaddik etan Immanuel. Anij ippān wōj. Eñin ej kōṃṃan juon wōnājijet. Eñin ej kōṃṃan juon wōnājijet. Iuṃwin title in naan eo an Anij epaake kōrā ro jined ñan kōjeraaṃṃan. Praise the Lord. Ña ikōṇaan example kōn mour eo. Āinwōt juon eo me ña ij katak kōn naan kein an Anij. Ña ij 30 jiṃa iiō, ak enaaj joñan iiō. Ḷōmṇak 20 jiṃa. Iar ḷaddik im rūtto ilo tuiōñ in Ibae. Ak iar jab lo purpose eo an Anij ñan mour eo. Ak iar lo kōn rūkaki in jilkinḷọk im lukkuun power, lukkuun buddy buddy, best friend. Ak lale ṃōk naan in eo ej jiroñ kōj ilo jọteen rainin, eo an Anij epaak kōrā ro ñan kōjeraaṃṃan er ñan purpose eo an. Iar lo kōn rūkaki in, bōkḷọk im rūttoḷọk ippān doon, lukkuun best friend epaak doon. Aolep secret ko ilo būruō ejeḷā. Aolep secret ko ilo būruō ejeḷā. Ak ke iar ḷōmṇak ilo raan eo jinoin tata, iar ba, jab. Iar jab kōṇaan bōk e kōnke juon eo me lukkuun epaak, jete ej pād ro. Jekdọọn ḷọk kōṇaan ak ñe an Anij kōṃṃan oktak ijin, ejjeḷọk juon emaroñ. Ak iar lukkuun iọkwe ilo juon buddy buddy. Ak iar ba, kwōmaroñ koba im elukkuun nejū. Ña ij lo character eo an Anij. Iar jab tōmak ke enaaj pād. Ejjeḷọk an tōmak ke enaaj pād. Juon eo me iar lukkuun jeḷā kajjien. Ejjeḷọk oktak en bwebwenato an kōrā in jinen ilo Baibōḷ. Noma ear ba wōt ke ear jab lo character eo an Anij, ej ba, emaroñ in juon wiik, emaroñ in ruo wiik, emaroñ in juon allōñ, emaroñ in bōk juon iiō, 20 iiō, 40 iiō, ñe eṃōj an Anij lo būruōṃ im karōk ñan kōṇaan eo an, enaaj bōk jikin. Amen. Enaaj bōk jikin. Kwōn rọọl. Kwōj aikuj rọọl ippān jinen, rọọl ippān armej eo aṃ, rọọl ñan Anij eo aṃ. Eoon an rọọl ñan Anij eo aṃ, ke 10 iiō, ear katak kōn Anij eo an Ebream, Aisak im Jekob. Ejja Anij in wōt me kōjeañ tōmak. Ekwe ijo Anij ej lukkuun point juon tōre. Ke ear wōr tokjān ñan mour in. Ejjab jidik. Kwōpād, kwōpād ilo pein Anij. Kwōpād ilo pein Anij. Happy Mother's Day. Jen bar kautiej kōrā ro jinen ren bwijin kabbokbok. Hallelujah. Ewōr ke men jemour ilo jọteen in rainin? Amen. Hallelujah. Ewōr an Anij epaak juon tōre ilo mour in ñan kōjeraaṃṃan eo Anij ej leḷọk ñan e. Amen. Naan eo ba kwōjeḷā. No. Kwe juon kōjeraaṃṃan rainin. Ñe kwōj roñjake ilo screen in, ekwōj mat aṃ jet, ekwōj ioon men ko reppen ilo mour eo aṃ, ikōṇaan jiroñ eok ilo jerbal in. Anij ej pād wōt ippaṃ. Anij ej pād wōt ippaṃ. Hallelujah. Elōñ jet iien jej lukkuun kajjirere. Elōñ jet iien jej bōk eñeaar eo ad make. Jeḷā ḷōmṇak bwe jeḷā iaar innām ej itok kajoor an ri-jerak bwe en control e mour kein ad. En ba kajjien ta eo kwōj aikuj in ḷōmṇak kake im elukkuun negative ilo mour eo. Anij ear ejaak eok. Jab bar juon. Jenesis 18:9. Hallelujah. Jenesis 18:15. Jenesis, amen. Hallelujah. Ekwe ijeḷā ke jeraaṃṃan kōj ilo ad kajjitōk bwebwenato kein im jeḷā wāween an Anij kōjeraaṃṃan juon tōre. 18 jebta. 9 eo ej 18. Ej kōnono iien ej ba, innām raar kajjitōk ippān, ewi Sera, lio pād? Ear uwaak im ba, epād ilo eplukluken eṇ. Juon iaer eba, ālikin 90 allōñ jān kiiō, inaaj bar jepḷaaktok im Sera lio pād eṇ enaaj keotak nejin ḷaddik. Sera ear jutak ijin kōjām eo im roñjake. Ebream im Baibōḷ buñūn, kiiō ej rūtto im lōḷḷap. Ta ej ṃōṇōṇō in babu ippān Ebream ke? Ḷeo pāleer, ebar āinwōt ḷōḷḷap. Innām Irooj ej kajjitōk ippān Ebream im ba, etke Sera ej ettōr im ba, ta ṃool ke imaroñ in neje ke ilukkuun rūtto ke? Ewōr ke men Irooj ejjab maroñe? 900, 900 allōñ jān kiiō, inaaj bar jepḷaaktok. Im enaaj wōr juon nejin Sera ḷaddik, āinwōt aō etal ba. Kōn an Sera lōḷñọñ, ear riab im ba, iar jab ettōr. Ak Irooj ej ba, jab, kwaar ettōr. Praise the Lord. Juon in bar bwebwenato, bar kōrā men ṇe ke ej bar kallimjek ilo Sunday. Iiō eo an ej lukkuun mootḷọk. Ear kajjirere ilikin kate in. Ebajjeet, etke ear jab jeḷā ke ewōr an Anij epaak ioon pein. Amen. Anij ej lukkuun epaak kajjojo kōrā. Eḷap an erom ainikien kōrā ro jet. Ear pād ilikin kate in im kajjirere kōn ta eo Anij ej kōnono ñan Ebream kake. 900 raan, 900 raan. 900 allōñ. Kōrā eo ej bōrọro im keotak nejin ro ḷaddik. Ear pād in kajjirere ñan kōrā in ippān Ebream. Wūn eo, etke ear jab jeḷā ke Anij elukkuun epaak. Amen. Anij elukkuun epaak. Anij elukkuun epaak. Bar juon, Anij elukkuun epaak. Anij elukkuun epaak. Ilo iien ṃōjṇọ, ilo iien ṃōjṇọ, bar ba Anij elukkuun epaak. Anij elukkuun epaak. Aet, Anij elukkuun epaak kōrā ro jined. Epaak er kōjeraaṃṃan e kōn purpose eo ej leḷọk. Happy Mother's Day ñan aolep kōrā ro rej roñjake ilo jota in rainin. Kōjeañ bar rọọltok ñan Noa in. Kōnke Noa ear ḷōmṇak bwe ejerata. Noa ear ḷōmṇak bwe eṃōj an Anij kōjerata. Jaar roñ ilo jilu naan in eo ear waḷọk COVID-19. Kōn wāween joñan tọujin in armej ro raar mej ilo laḷ in. Kōn wāween an armej rein mej aolep. Im jaar kajjitōk ippān make ilo iien ko jej jar ippān doon, bōk am doon kajoor, ebajjeet ke ej āindein. Jaar katak kōn jet eoon ko ke ilo raan ko āliktata, nañinmej ko reḷak men waḷọk. Im an Baibōḷ katakin ṃool. Bok in Chronicle ej bar kwaḷọk bwe nañinmej ko rekatoto kab disease ko me rekatoto. Meḷeḷein bar COVID-19. Ej kwaḷọk bwe rej bar waḷọk ilo epepen in an rainin. Rainin eo rej kōnono kake. Kōjeañ eo rainin. Eṃōj an Jisōs im Irooj kalikar naan kein an bwe kōjeañ katak kake, bwe kōjeañ maroñ in seal-i kōj ilowaan nañinmej kein tok jen jeḷā ta eo ej waḷọk rainin. Bōk an armej mour. Men eo Noa ear lukkuun likūt ilo būruon ke elukkuun jerata, kōnke eṃōj an Anij bōk likao eo pād im eṃōj an bōk ḷaddik ko ruo me ekar lukkuun iọkwe er ilo mour kein. Ña ijerata. Ña ij aikuj bar jepḷaak ñan Bethlehem, im Baibōḷ ej ba ke ro Ruth ej jino epaakḷọk, kōrā ro im armej ro raar kakememej im ba, Ruth, Naomi, kwō etal e? Ejjab āindein ña Naomi. Ña juon ri jerata. Jab āindein ña Naomi. Kōnke āt in Naomi ke jeraaṃṃan. Āt in Naomi ilo kajin Hibru, jeraaṃṃan im ṃōṇōṇō. Lutōkḷọk kōn jeraaṃṃan. Eñin ej ba ke iar ebbōk jān Bethlehem, iar etal ñan Moab, kōn elōñ kain men ko ṃweiie baaṃle in. Ak ke iar tōl eo iiō, ijerata. Ak eḷaññe ke etal in Naomi, jinen im jinen kab jiṃwin im jiṃṃaan, Anij ear ba doon etan in Naomi. Kōnke ṃōṇōṇō, jeraaṃṃan, eo Ruth ej Million. Million. Ej ba ta eo, ewōr an Anij epaak kōrā ro jilel ñan pein an. Ear ḷōmṇak bwe en jerata. Ear letok purpose eo an Anij, original eo an Anij. Ke Anij ear kōṃṃan er, im ear ikōṇaan būruon Elimelek, ej aikuj in etal ñan Moab. Kōnke ewōr juon jeraaṃṃan iien. Baaṃle in ej aikuj bwe en bar bōktok ñan Bethlehem. Bwe en produce im waḷọk kajoor eo an Anij ippān kōrā ro jilel. Armej ro ilo allōñ eo jeṃḷọk. Ilo thousand, thousand armej raar jako. Elōñ jet iien ke jej jab kōḷmānḷọkjeṇ kōn wāween an Anij kar, ewōr ejjeḷọk kar ko an. Ej aikuj in meet ḷōḷḷap eo ippān Naomi. Im ej aikuj in meet ruo nejin Naomi. Kōnke ewōr an Anij plan ñan lọjien Ruth. Ijo iien eo enaaj waḷọk jāne. Amen. Anij ej jab kōjerata. Ear bōk jilu armej mour ko aer bwe en maroñ juon mour, juon laḷ eḷap. Āinwōt kalijekḷọk an Anij ḷọk ro jiṃṃaer Ebream. En tōṇọọn ṃool ḷọk in āinwōt bok in Pālele. Naomi ear ḷōmṇak bwe en jerata. Kwōn eo kōnke ejako jeḷā ippān ke ewōr an Anij epaak. Anij epaak, ear ḷōmṇak bwe en jerata. Ak purpose eo an Anij. Ke ear jepḷaak, ear lōñ. Ij ḷōmṇak ñe ear juon kōrā etal ṃōk ej rọọl tok. Lale Orpa. Kōrā eo juon. Rọọl, erọọl. Ruth, kwōj aikuj in rọọl. Kwōn jab aorōk jilel eo. Kwōn jilel eo, kwōn iọkwe. Ewōr an Anij karōk ñan mour eo an, ear jeḷā ke Ruth elukkuun wōr tokjān. Ej juon ine eo ej aikuj in bōktok im kōjparok e, im bōktok ñan field eo an Boaz. Ḷeo Elimelek. Juon likao ej own business. Juon likao eḷap billion jerbal ko an. Elōñ an jerbal. Ri-ṃweiie. Naomi ear jab loan e. Ear borrow e. Ak Elimelek, katak eo ej ba, ewōr an Anij epaak kōrā ro ñan kōjeraaṃṃan er. Ñan kōjeraaṃṃan eo an Anij. Ruth 4 jebta, 13 eoon ñan 18. Hallelujah. Amen. Post ilo screen eo. Ruth 4 jebta, 13 ñan 18 eoon. Ej kōnono jeṇe ej ba, innām Boaz ear bōk Ruth ñan ṃweo iṃōn bwe en pāleen. Irooj ear kōjeraaṃṃan e, im ear bōrọro im keotak juon nejin ḷaddik. Kōrā ro raar ba ñan Naomi, jen nōbar Irooj. Rainin ear lewōj juon jibūṃ ḷaddik eo enaaj kōjparok eok. Ḷaddik in en juon iaan ro renaaj buñbuñ ilo Israel. Amen. 15 ej ba, kōrā ṇe nejiṃ eḷap an iọkwe eok im ḷapḷọk tokjān ñan kwe jān ke ear wōr jiljilimjuon nejiṃ ṃaan. O. Jekōṇaan aorōk Ruth. Eṃōj an kōrā rein itok im bōk bokmāāṇāṇ ak ṃwiltok in kajoor in Anij, eṃōj rej meet im uwaake problem eo im joḷọk. Obed, eo jān Jese, eo jān Devid, eñin laajrak eo, ak ij Perez ḷapḷọk ñan Devid, Perez eban raan aolepen ālikin. Laḷ eo. Jete eṃṃan an roñjake? Amen. Eḷaptata nejin eo, nejin Ruth im Obed, im jibwin Naomi, im Baibōḷ ej ba, Naomi ear bōke im atabokji, im ej ba Naomi ej kōkkaajrikdik meḷeḷein nejin Naomi. Amen. Jiljino ioon eṃṃaan, Naomi ear jako jilu wōt. Ak ear itok ajri in, itok kwaḷọk purpose eo an, ke ewōr an Anij epaake Naomi ilo mour eo. Eḷaptata nejin Ruth im Boaz, Obed. Eḷap elōñ nejin Obed, jiṃṃaan King David, Jese. Eḷap elōñ nejin Jese, ewaḷọk King David. Eo men Jese ear waḷọk jān bwiljin kajoor kab aiboojoj. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok. Aolepen bwebwenato in ej kwaḷọk ke Jisōs enaaj tokjān bwe en waḷọk eḷap naan. Kōrā in, happy Mother's Day. Ewōr an Anij epaake eok ijo kwōj pād ie. Bwe en kōjeraaṃṃan eok kōn jeraaṃṃan eo an, ej deliver ilo iien eo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ijo kwōj pād ie, 227 nōṃba. Hallelujah. Deacon Jukun ilo juon an ilo ad kōtḷọk bwe jabdewōt eo ej pād ilo tune in ej roñjake. Āinwōt juon iien eḷap, juon raan eḷap. Ak point in eo jaar kōnono kake kōn wāween an Anij epaake kōrā ro jined ñan kōjeraaṃṃan eo ej leḷọk ñan e. Ñe ewōr juon ej pād iturin screen eo an, im kwōj jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. 3 minit. 3 minit aṃ. Jekōṇaan wōnṃaanḷọk wōt kiil iien in āinwōt ad jeḷā juon iien eo eḷap. Juon raan eḷap ñan kōrā ro jined ilo mour. Ñe ewōr juon ej jañin leḷọk mour eo an, kwōj jañin bōk Jisōs bwe en aṃ ri-lọmọọr. Ekwe ebar ñan eok. Ijo kwōnaaj lo eok bwe Anij ej epaak ñan kōjeraaṃṃan. Lale kwaar ba bwe kwō make ia. Lale kwaar ba bwe kwō toḷọk eok. Anij ej epaak eok ñan kōjeraaṃṃan, ñan purpose eo. Im ejjeḷọk juon. Ñe kwe eo juon, ilo awa in kab minit in, second in. Hallelujah. Hallelujah. Ñan etaṃ Jisōs. Kwe epaak kōrā ro jined ñan kōjeraaṃṃan. Kōrā in raan in. Elōñ jet iien kōmij jab lo joñan in raan in. Elōñ jet iien kōmij jab lo wūnin aer aorōk. Ak Anij ear jino ej kallimjek. Ear jino ej kallimjek. Eban bōjrak Irooj. Eban bōjrak, bōjrak. Koṃṃool Irooj. Hallelujah. Ewōr juon. Ewōr juon. Jekōṇaan ilo screen. Hallelujah. Ewōr juon iien kōn kwe. kōrā ren aorōk ilo mour in. Kōṃṃan bwe kōmin jeḷā kake. Kōmin jeḷā kautiej. Kōmin lo aorōk in. Āinwōt kwaar jiṃor ilo jikin kain. Kwaar katak er. Ekkar ñan kōṇaan eo aṃ. Jet kōrā in bōkbōkūr kōḷọk in jerbal. Kōrā in eñtaan ilo ṃwiin. Lejān anjọ. Kōrā in ṃanuna. Kōrā in jeḷā eñtaan iuṃwin aḷ. Kōrā in kōmwōj juon baaṃle. Kōrā in bōktok aenōṃṃan, ejjab ñan kōjepel. Kōrā ro renaaj roñjake ilo eṃṃan in, kōjeraaṃṃan. Ilo etan Jisōs ij jar. Aolep ren ba, amen. Praise the Lord. Ekwe, jerbal eo an ilo jota in rainin, kaṃṃoolol aolep kein ro jān aer, aō juon jeraaṃṃan, Anij en kōjeraaṃṃan aolep, im Happy Father's Day ñan aolep. Kōrā ro jined, rein rej pād ilo jar in, im ro rej pād ilo jar in. Anij en kōjeraaṃṃan aolep.